好不好吃啊？好吃吗？好吃不帮我们宣传一下印度尼西亚美食好不好啊？好吃的话帮我们宣传一下好吗？味道确实值得第一次尝试。哎，等会，哎拿。Jadi iya sih deh. Halo teman-teman, datang lagi channel Santi di China. Hari ini teman-teman aku mau bikin makanan dari Bandung, yaitu siomay. Tapi versi siomay aku yang akan aku bikin ya daging ayamnya teman-teman. Dan hari ini akan aku promokan di channel ini dan nanti kita lihat reaksi orang di sini makannya seperti apa dan mereka suka atau enggak, karena makanan ini terkenal banget di Indonesia kan. Hari ini kita lihat orang China seperti apa makannya. Yuk. Pertama kita memarut labu siamnya ya. Lalu kita peras airnya ya. Oke, cukup segini ya. Jangan terlalu kering ya teman-teman. Ini daun bawangnya teman-teman aku goreng dulu biar nanti di siomay itu wangi dia. Oke teman-teman, sekarang kita mau blender dulu ya daging ayamnya. Nah sebelum aku mau blender, aku mau berterima kasih dulu sama Cece Mona. Terima kasih banget Cece Mona, karena teman-teman dia bilang ya, lihat video aku, kasian banget sih kamu blendernya kecil banget katanya. Aku kirimin kamu blender yang lebih gede, jadinya benar-benar gede ini teman-teman. Ini produk dari Indonesia langsung loh teman-teman. Kita sama-sama coba ya. Ini 1 kilo daging ya teman-teman. Kecap ikan 4 sendok. Gula 2 sendok. Penyedap dan merica ya. Ada garam juga. 3 siung bawang putih ya teman-teman. 2 biji butir telur. Tapi putihnya ya. Ayo kita coba dia. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah teman-teman, ini blender ini ya cakep banget menurut aku ya. Praktis lagi buat menggiling daging 1 kilo 2 kilo ya. Nggak masalah pakai ini. Sekarang kita kasih batu es atau air es ya. Sekarang kita kasih tepung protein sedang 80 gram ya teman-teman. Tepung tapiokanya 440. Wah, terbang dia. Kita masukin bawang yang kita goreng tadi. Labu siam juga ya. Oke teman-teman, seperti inilah teksturnya ya. Sekarang kita potong tahu ya, karena siomay aku ini pakai tahu sama aku teman-teman.
Oke teman-teman, sekarang siomaynya aja lagi ya. Tadi kan ada kentang dan tahu, sekarang kayak bola baksonya gitu. Bola baksonya gini aja. Aku garut dia pakai garpu teman-teman, seperti ini biar cantik dikit. Oke teman-teman, kita masukin bumbunya ya. Bawang putih, bawang merah, cabai, dan kemiri ya. Kacang 200 gram. Oke teman-teman, kita matiin api, kita tunggu dia dingin ya. Lalu kita kasih garam ya teman-teman. Nempel garamnya. Semuanya nempel. Asam jawa jangan lupa ya. Oke. Kita kasih sambal saus ya teman-teman. Tuh, 4 sendok aja ya. Takut kepedasan orang sini. Kita kasih 2 sendok tepung beras ya. Diaduk langsung. Rasanya mantap. Oke teman-teman. Wah, udah matang teman-teman. Cantiknya. Oke teman-teman, kita berangkat ya. Ayo teman-teman, aku telat hari ini. Buruan. Iya. Telat teman-teman. Masya Allah. Ayo berangkat yuk. Tapi aku ambil stang sampah dulu ya. Titit. Ayo teman-teman, kita berjuang ya. Semangat. Panas hari ini teman-teman. Kemarin 2 hari dingin ya. Hari ini panas. Semangat Poci ya. Semangat. Ini disengitay lah. Semangat. Aku nggak tahu ya teman-teman. Hati aku tuh agak gimana, deg-deg tahu nggak? Karena ini siomay ya. Aku nggak tahu gimana reaksi mereka menerima ciri khas makanan ini. Jadi nanti kita sama-sama lihat ya seperti apa mereka melihat siomay. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat datang di Food Truck Santi di China. Bum bum. Iya. Udah sore teman-teman. Oke lah ya. Bersihin lagi ya. Nah.
Siomay Bandung udah nyampe di China teman-teman. Benar nggak sih? Miring nggak? Oke lah ya. Dan hari ini juga masih ada bakwan teman-teman. Oke.哇，好吃吗？啊？哎呦，太好吃，好吃啊？感觉比上次做的还好吃，真的吗？太好吃了。挤点柠檬。 Dikasih makan dulu teman-teman biar dia semangat kerjanya nanti. 哇塞！哎呦，太爽！你好，有什么吃的？你说吧姐。今天有那个就是印度尼西亚的烧麦，还有这个榨菜丸，还有炒粉丝。这烧麦不错，很好吃，你可以看一下，小子给它要吗？来一份，来一份。好。一份多少钱8块钱。 8块钱一份。好的，这个很好吃，里面有鸡腿肉。好的。肉做的。 喜欢辣吗？行，可以。可以啊。嗯。哦，我加柠檬给你一个。Pinggir aja ya. Boleh juga dikasih kecap teman-teman. Sedikit ya. 后面可以坐着吃。好，后面好，好。好，我给你拿过去。你是筷子送。先给他就好了。啊好，我给你拿过去。 kembaliin duit. 怎么样？好吃吗？好吃。好吃的话，帮我们宣传一下可以吗？好的。宣传一下印度尼西亚的小吃。好。 Kata mereka sih siomay aku enak. Poci tadi makan di rumah juga icip-icipin ya, katanya juga enak. Jadi aku bilang tahan dulu. Nanti udah di toko kamu makan kataku. Di sana bisa makan 1 porsi. Kalau di sini icip-icip satu kan nggak enak teman-teman. Ni hao. Yo cha chai wan, rahoi.还有siomay Indonesia的美食。寿眉。啊，看一看。就这样，有吗？啊，行行行，来一份。好的。你吃不吃菜丸？来2个菜丸啊。不吃啊？你来2，我吃。啊，好的。 外焦里嫩啊。外焦里嫩，好吃啊！好吃的话，就是说能不能帮我们宣传一下印度尼西亚美食 OK OK。想吃吗？妈妈，尝尝，妈妈，爸爸，这个，尝，拿牙签，没事，细几酱，不要害怕。你多少钱一个呀？一块，dia bercanda sama aku. 1块1个，叔叔来尝尝吧。哎，谢谢。不用。Pada datang dia teman-teman. Kemarin kan hari ibu ya teman-teman. Dia tahu-taunya kerja, jadi kita nggak ada makannya. Tadinya kita mau bawa mama papa tuh makan ke restoran. Tahu-tahu mereka kerja, jadi nggak ada yang makan kemarin, makan di rumah masing-masing. Tahu-tahu hari ini dia bikin dumpling, dimasak di rumah baru aku di sana. 好不好吃啊？好吃吗？好吃吗？好吃，帮我们宣传一下印度尼西亚美食好不好？好吃好吃。你好，要什么？都有什么玩意儿来的？有小梅，印度尼西亚的小梅。那天弄那个牛肉那个什么玩意儿那个有没有？没有了，今天又变了。有什么呀？什么玩意儿？有炒面，有茶菜丸，还有小梅这样。印度尼西亚的特色。那什么？ 8块1碗。给我来一碗。好。几个来碗？啊？几个？好几个啊。哪个好吃？都有给你，等一下，你等我啊。哪个好吃？不能给我推。这个好吃。这个好吃啊？这玩意儿好吃。这玩意儿是油吗？这个是那个鸡腿肉。鸡腿肉这个。印尼烧麦。那来一碗，哥。
饿了。这个相当好吃，我也挺喜欢吃的。烧烤点肉。尝尝这个味儿，不一样。不认识。好吃吗？好吃的话，帮我们宣传一下。好。谢谢。 No problem. No problem. Ini tetangga teman-teman dia bikin bakar-bakar BBQ di sananya. Lapar dia katanya. Jadi dia pertama kalinya membeli makanan aku. 你好，哎，今天有什么吃的？今天有印度尼西亚的特色烧梅，你看这样的，啊，里面有鸡肉腿，什么？抱歉，你帮我解释。这里面有那个鸡腿肉。啊，鸡腿肉，这个就这是行。印度尼西亚烧麦，有吗？这个多少钱一份儿？ 8块钱。 8块钱。这个也好吃，这个1块钱一个。这也来点。行，再拿2份这个。嗯，好。今天你有来是不是？对，哇，我们印度尼西亚美食好吃吗？好吃。好吃啊，好，希望你喜欢啊。这是用什么做的？里面有鸡腿肉啊，是不是跟我们中国做法不一样？对呀跟咱中国尝尝好不好不一吃？嗯，可以。好吃吗？嗯。还有土豆。哎，这个是什么？那个是杂菜丸，蔬菜炸的呗。对，蔬菜炸的。嗯，这个好吃。这个好吃，弄得真好。你好，美女，尝尝印度尼西亚美食。我们有印度尼西亚的当地的烧梅，烧麦这个呢？这个杂菜丸，这个好吃。这个好吃。嗯，这个也好吃，这里1块1个。 1块一个，那我这个要2个，然后要1份这个吧。啊，可以。香吗？好，很香的。这个好吃。主要是你长得漂亮，看一眼就。你也漂亮啊，谢谢。哦，我看了面相就是。可以，足不出户体验一下异国风味儿。你们感觉好吃的话，可以加那个群，就是每天的话有这个不同的印度尼西亚风味的吃。那个你加一下那个好友，马上拉你们进去。你看，好，那个也给我套个单好吗？麻烦你。你加吧。这种购物是就可以分着去。好，谢谢。谢谢。谢谢nih. Bihun goreng aku nggak ada orang yang mau kayaknya. Karena bihun goreng kurang di sini teman-teman. 你好。好吃的。有烧梅，印度尼西亚的特色，你看。它还挺好看的。很好看，很好吃。这等会儿你好，谢谢你装。你要什么？看一下。烧梅，这里烧梅，这里杂菜丸，还有炒粉丝。对，今天是这3样，看有没有什么想吃的。你给我来份炒粉儿，再来一个。粉儿没有，粉丝有钱，粉丝有。粉丝也行。嗯，好，稍等啊。好吃，1块钱一个，来点。拿5个那个。好。你要什么？你要什么美女？这个。烧梅，好。那我来做吧。来个啊，我来。行吗3个、4个、5个。拿袋子啊。后面对，在后面吃，要打包还是再打包。你要烧梅是吗？这个是蘑菇的吗？这个是那个大头菜，胡萝卜还是豆芽的？里面是印度尼西亚的调料做的，味道不一样。我给你拿过去。你送给他。我给你拿过去啊。不客气。粉丝是多少钱呢8块钱。对，13。挺像的。好吃吗？挺像的。好吃的话，帮我们多做宣传，宣传一下印度尼西亚的美食。好的。谢谢你们。跟我上次吃完，我觉得挺好吃。
你好。吃点什么今天？今天有要什么？杂菜丸，印度尼西亚杂菜丸，还有这个烧麦。我送给你什么大伯啊？还有那个炒粉丝，还有什么想吃？我姐有没有小壳？小盒？嗯。什么盒？你就不用加鸡啊了，没事。不用吗？他们来你就忙活你。好的。然后你给我来一份。你有一份啊？这个啊，大伯过去。是吧？炒粉丝吗？要辣吗？稍微带一点点。带一点点辣。嗯，好。我要是讲话，他应该是能听懂的。能听懂，我嫂子在中国待了15年了。他讲话我都能听懂。对。你这个没几酱吗？不用加。大伯要酱。不用加。你要什么？要什么东西？要什么东西点一下。这个。要这个。嗯，烧麦。烧麦。来几个？要几个？2颗。好嘞，稍等啊。2颗啊！如果好吃的话，可以加那个群啊，群就是每天有什么吃的会在群里面发，我们可以入一下群。我是印度尼西亚人。这个给我弄好。嗯。给他们说4个啊。那边后面可以坐的是，我给你拿可以坐那边吧。来，转过去了啊。嗯，好。要辣椒吗？稍微有一点就可以了。嗯，好，微辣吧的。有一点点就吃不出辣味的那种。行。怎么？怎么样？好不好吃，兄弟们？好吃啊！这是印度尼西亚的特色小吃。你好。都有什么呀？要小梅。还有炒粉丝，还有杂菜丸。我要炒粉儿。粉儿没有，粉丝有。啊。他说有炒粉丝，有杂菜丸。啊，有炒粉的。啊，好，谢谢。炒粉儿没有点点。啊，那我炒粉丝。嗯。然后呢？啊，粉丝一份多少钱？8块钱。好，给我来一份。还有丸子怎么卖？1块钱。1块钱一个呀？对。啊，给我来4个。好。啊，还有别的吗？还有小麦，印度尼西亚。烧麦怎么卖？对，8块钱。啊，好，给我来一份。好，等一会儿啊。哎，好的。这是小麦，还有这个烧麦，印度尼西亚烧麦，这个是今天的特色。啊，这些东西的话，你们在这个中国的话，其他地区可能吃不到。我嫂子印度尼西亚。这是我的吗？不是，是美女的。来和这个。抱歉。还有其他吗？这里大哥杂菜丸要4个，10个。啊，我4个丸子，我刚才的微信打电话给你的哈。好吃的话可以加下群。哎，你上麦我看看，明天早晨吃行不行？啊？可以，明天。就是这样的，里面是记住。你要这个吗？明天早晨怎么喝？给我蒸一下呀。啊，如果你分开的酱，如果明天你是明天吃的话，给你把姜给你分开，就是说姜先不给你倒。这美女也是。我还有炒粉啊。对。炒粉丝。嗯，好。Udah habis siomay aku teman-teman。啊，这是我的呗。对，这个你的。哎，好的。你好。这什么呀？这里小梅。印度尼西亚烧麦，可以。这边有烧麦。嗯。好，收到。我给姜给我分开啊。有啊。我知道。姜咸不咸？不咸。这姜是什么味道？花生酱。花生酱啊。对。你给我分开，不知道俺姑娘爱不爱吃，分开吧。好。她明天早晨上学吃行哈。行。哎呦，这么大一口，好不好吃啊？好吃的话，帮我们宣传一下，好吗？味道确实还行，值得第一次尝试，还行，真行，有点新鲜感。嗯。今天就烧麦和这个呗，这什么？这里杂菜丸。要不要来点？什么丸呢？杂菜丸。什么菜？里面有大头菜、胡萝卜还有豆芽。印度尼西亚这玩意儿，咱们中国炸的里面是硬的，它里面是软的。这个好吃，你尝一尝吧。要不要柠檬？不用啊。
你给我弄一块儿，回家我给你吃。好，送给他2个。送你2个啊。嗯，这个还放酱了，这个放酱了。对，我这是放完了。放完了。啊，好的。大香明天吃，然后分开。好的。你要辣椒吗？稍微来一点。这辣不辣？很辣，小米辣。很辣呀。我来不了这么辣的，我来不了这么辣的。好，我剪嘞。你帮我剪起来。我来不了这么辣，稍微来不点点辣就行。好。老爽了，辣的。那太辣了不行。再给我去掉几粒好吗？好。哎，好的。小米辣就辣，是不是？对，小米辣辣。好。谢谢啊。因为有一次我来这想买，结果你说卖完了，说改天来。我想起来，你说的我想起来。对，我先预定一下。预定一下。对。我儿子吃过，说你家好吃。他说他要来吃。我今天正好有空，我就过来给他买。谢谢你。过去了20哈。好。好的。打包。挺好，未出门能吃到印度尼西亚美食，非常幸运。对。谢谢你的支持啊！没有事。好的。要不这你拿点。不用，就行。好，走了。走了啊，拜拜。拜拜。Siomay aku habis teman-teman. Aku nggak boleh teriak. Nanti tetangga marah sama aku. Ini ho, ini chang吧。好。这个小菜丸尝尝，这个牙签。好吃吧？他姐妹安利过来了。姐妹火速赶往。哎，味儿太好吃了。好吃吗？好吃。好。多钱给我来点儿。多个。7个。 10个。好，等一会儿我查一下好不好？好。好。你好。你好。你过来。好的，阿爸。Udah habis. Habis. Ya. Ih, Lokuang. Main ambil aja, tangannya bersih nggak sih? Ke istri masa istri saya nggak boleh ya. Mama suruh kita makan di rumah. Jadi aku ngabisin bakwan ini ya. Jadi kita balik karena dia udah capek-capek bikin dumpling kan. Tunggu kita makan loh. Iya, dia nunggu kita. Ni hao. 刚才又说有3样。有炸菜丸了。有炸菜丸了。啊。你吃吗？粉丝有炒粉丝。还有炒粉丝。炒粉丝。啊。你吃什么今天？一个可以。送给你。送给你。拿的吧。不要买。送给你一个。啊。来吃。好吃是吧？不用钱。别掉了啊！要不要辣酱？你吃辣酱好不好？好不好吃啊？好吃啊！去玩吧。Udah teman-teman, bakwan aku tinggal sisa 4 biji lagi. Sekarang kita berangkat ke rumah ya. Nanti kita hitung duit di rumah ya. Ada mama. Karena mama lagi nunggu kita. Dia tadi nungguin ada 1,5 jam di belakang ya. Masih kita dagang ya. Dia pergi. Dia tunggu kita di rumah katanya. Ya udah, sekarang kita tutup. Kita di rumah nanti ngobrol sedikit ya. Ya Lokong, bantu aku Lokong. Di sini saya setiap hari tunggu makanan ya. Wah, pakai ini enak. Udah nggak ada. Nanti lagi di rumah. Bye bye. Jangan bye bye, nanti hitung duit dulu. Lihat teman-teman, mama aku sama papa aku ya masak dumpling dia buat kami. Karena kemarin kan hari ibu, dia nggak bisa datang karena dia kerja. Jadi hari ini bawa sayur dari rumah ya, masak di rumah aku dia. Dari pagi loh dia datang ke sini. Jadi bikin dumpling deh. Malam ini kita makan dumpling bareng ya. Teman-teman, kita makan di sini hari ini. Kita di sini aja nanti. Enak kan kalau di luar makannya seperti ini? Lakuang, kamu ngapain? Lapor, Pak. Hari ini kita makan dumpling, Pak. Bu. Karena apa? Karena mama kan kemarin teman-teman sering banget aku ngomongin mama aku. Karena mama kan kemarin hari ibu, jadi dia sibuk kan. Jadi hari ini bawa makanan buat kasih kami, masak dari pagi loh. Hari ini aku dapat duit 200 yuan teman-teman totalnya.
Dan aku ada yang akan aku sapa satu ya teman-teman. Ini permintaan anaknya ngomong sama aku sampai hati aku tuh tersentuh, tau nggak? Dan ini tante Pua dari Batu Meja Ambon dan Erwin juga ya. Andreo namanya cucunya. Jadinya selamat malam buat Tante Pua dan Andreo ya. Ya, selamat malam. Salam buat Tante Pua dan Andreo dari kami, Santi di China. Maaf ya Tante, kita lagi makan, jadi sambil makan aku ngomongnya mungkin kurang sopan. Maaf banget ya Tante Pua. Yaudah, ayo kita makan yuk. Mama aku sehari ini bikin dumpling. Enak ya? Jadi ya, setiap hari ya kita pasang komen teman-teman, walaupun kita nggak siap ya, tapi kita pasang semuanya. Kalau bisa kita sampaikan ya. Sampaikan. Kita lakuin ya. Hari ini sampai sekarang. Yaudah teman-teman, cukup nyampe di sini video hari ini dan assalamualaikum. Bye-bye. Bye. Kami lagi ngumpul, maaf ya.